Orie nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kiringa ikigo korentera emeruguli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomo Gusii. Rumba imebubera ya rumba. Wana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapambala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia imebubera. The really rumba nostalgia nege ntoko igukego so apaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsei sano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsei komi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia imeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Ndizi TV. Obwansu vuomo Gusii. Biamano mwanchumboliro Ndizi TV andonsia sobere tenane kinga kitiri cyabane gukwarigani asumururwensa kira kinito ikira sensemeri kingese kyo bwansubweri kigo eritugorera misi botamre medena ba wakili baitungo kabara studio inetuwa kwandagiro yeri kigo toma yana narali atakere kubwatiwa asensitu ya Kenya kyagara oisokwenda maminja neri kigo abagonyona kwebekire akomubate babotambe buna lichiko nireri nene kubwano eno uri rosete gekora twara murekera lichiko asimambi yaboneka ndose asobera to kwarigani kyandike komyo soime yomoroberio anyebiro byetu byakira ke kolende wegato bitumeke biribia tigere tuenekina kwanyorire abere atatu asimambi yabonia kote nyurandora sensemo imitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News wega ngari kyao iboli lyao litumegwetera se namba ira siskine yurabu ya 0792192834 na namba yetu ya studio asimambi yabonia utakore birone chingaki abagani bane baikire ase studio usabagani bawo no mwanju muri baikire ase studio asimambi yaboniga konti amba iribaga baratukwania medo barbeto korana barabu lime week abagora tukwani asimambi yabonite cyakira soko bokwane guko limoino goko be moino kabisa alia aratukwani asimambi yabonike wakiri karibu sana. Biamono. Omwanchomo rigereria no mwanchomo tegereri na host yeto Brighton na Dorcas. Biamono so twarigania se studio amusamarieta Morara George Bwakuma omo wakili obwa bakoreri bwa manganeka katiba nege sheria asomo chibosongo na Nairobi. Na biamono so kongarigania na ndetia totale sabaria yamo azichi taike chinkega tosomani na tosemani. Biasa na sandu yiwa kiri jojumoto nera sistu asimambi yaboni bono katia nere abakuru tampoto yae asimambi yaboni mbia mono moralia naende mbia mono omorigerio Ndizi TV naende mbia mono ase management ya Ndizi TV asoko twali baga naende linde to semyo Gusii igoro ya mangana Richiko oyo no Wakili Hillary Ongori Tom mo advocate we High Court of Kenya mbia mono karibu biasa na yono weta wakili baitu bonsi no bara rero asimambi yaboni atujukwa na mange Richiko territory kito kwa na kuna usikora sinzi mitanda yito Joshua na ligetabu producer yito Joshua uta no ara kwene kuna Beyonce bikira nile asimambi yaboni kwendo wakili tutaraso asemangana Richiko yito lakini Beyonce ni Richiko kiara wana matemu gosoki une Richiko ba utumeka no ekindi kyo yito kulelero amatemu naro beri gosoki wa ikraski komi ikraski ya gatano gatoto na kepsia nkitu semere teologia matemu aya igo abana ngogesa bali nabukura kwanda ke wakili ira ya kwanda
amatemo ngotangasware na asoko egena gwa bange abananchi bense yetu ya Kenya usoro gongo rwetu rwa mwanya getinge nto egenete na ase enchera amatemo ateneneretu enchera abange tu aya mono aya KCPE na aramatemo ayo mweri nenchera abange tu no gotenenerwa nto bwato kwegeno kone na amatoke aya ara bega gosoki urero na baya okorokia obokoreri bwa bana bana egasi akore twengiane ya barimo amatemo KCPE na botokunyora na tatwarete mesukosuko na changamoto chinyinge so igoto expected na narekera gutangazwa na tangazwa sobo ikeranu na ande rogongo rwitu rwa Gusii ntutware chingaki chowe togia na gwe yake gekuba na abana baito bakorerwa biamo buya sana ira na boko menta kenda basense moyo buya mono moralia seri boli elio njenda aji goteba ngabono rende chingaki chama mwa gosoka ndoche ngasoka chingaki chingia rinde no anu moibolia iroberie ekara guchukuri ri ngamate mwasokire atwara ribaga rigia ryogo ikaransa no mwana o asama toke ari atokira aroro rindo iroberie kera bono nguchi bariko gende kitambo kiroke kende gobone ndotora kore no kubasabira maya na endo totebia bibori ngakibu na mate mwa gosoka iga chaka bono kuiroberie kiagera bono toro chinga bono ye December to chokara kitogo chikoso iga nga na benga ngano motienyo ya motigarete rinde bachi kuiroberie ngai bako gende kitambo kiroke kere next iga tora tebe ngampongezi ase Ministry of Education ya karama temwa yako soka bugango iga ige minitinga elinde ruribaga elinde no murigerio ito na abantu baito ba Kenya bairoberia singa njogo chokoraki kobeka giseme cia bana ase umostari obosho wezana omanjumene wethina wakili barura burubiranga byabe karoto semerete na bana baito anena skuru asongo rwa Gusii gwitabara matemayo tokubasabira mayekera baiboli na aboroki wabo baganyite amatemino na aboroki bari basomete baganyite amatemino ngone to jugwana igoro yamangana yegweifa abantu kwate ntwakwande weekend na wakili ne waiver abantu barotara manye waiver ningi taxes ningi rates ngendo keke rand rates ngendo keke litukora na totaka wakili barato tebuya na litoko manye kyana baronyo no nenga setros ngobe kwere kwanyora ndongi maete bande mba maete ke ningi baratu bantu batabwati umanye litukora na totaka turarigereri anne kurwase ekero waiver ya bekiru ningi rand rates ngendo keke na taxes ngere keke tutara ikorro ekano ni kora boli wakili torana ikyombeke kya NCIC kyanyarge koneto roboti buna okumachikorana okoliku kwa bantu asensi ya Kenya 8 counties on national government igokore PSD asubo kabira ekeningi nandiri chikuteri kubwatiwa asino n'abantu konyora emiremo nchakira si wakiri chochimo tigomo wakili airaneri buya sana wakili na bokire mbia mono omorigerio Ndizi TV no moralia mbia mono asiri boli nabona endere buya to eboli nga National Cohesion and Integration Commission historical background ya enereri elinde tomanyenga ngakike twagera tuikaga abone stoko kwandira ngaki abantu bakuri kwase chi county cheito ngaki abantu bakuri kwase chi serikali National Cohesion and Integration Commission ni geige kire asenge tokorokanga the National Cohesion and Integration Act ya 2008 ekaro kuligiri no mwaka bwe act ye yoro siridi chikerietri ni goriri chikoria 2008 immediately after the 207 post election violence nkikia bete ekaro kofia nane achita sensi yaito bagaikaransa bagakwana chinkwana lidibono bocholi bwa mwako 2007 yole to botantanu bakanyore gento bakamanya ko come up with the recommendations nege tongero twale korokanga the national accord part of the recommendations chia bege tuaroro no ko tuare national commission yega ya cohesion and integration sababu ya energy elinde eligereri na ende promote oko tatuara competition between ethnic groups ibono ne chikabira au competition yere chikabira au ngochire yare tamangana violence kitoko kora kitoko kora to be integrated as a nation bune country elinda nkonyoro moikoyo na rango no mokenya nkororo mogere na nyorango no moke no nkonyoro mokamba nkonyora gusunu mogiriama na nyorango muntu no mokenya tuaba integrated as a nation enjire yo toreta na kike kogera tuanyorete ngito tokorokanga the National Cohesion and Integration Commission egasi ya yabona no kurigereri ngaki amangana ya kobo obomo buno omonta identify buno mokenya ngaki akorete ari ngiche seli bodi ilikuwa bodi igori amangana employment
Part of the ways recommended by the National Cohesion and Integration Commission no kwa allow go so kwa abantu libaga as a chinse mo our county our no possible totally ko discriminate on the basis of ethnicity. Nga go so no mogere ngo so no mo ruya go se monto kamera au. So that is why this commission ya korete audit. As we mark 10 years of devolution. Egakore audit amongst the counties. The public service boards, che counties, nga kichibegete mikakati nga kichikurikaba abantu. No abora about yuruwaru etero koro kinga asena mbe nene sechi county, you are around 15.83%. Yaba anto bali kira sechi counties, asa aba koliga sechi county bara around 184,000. Aba challenge na bakoletaki abatanga ini bako bwati kunaba ikoyo bako bwati kunaba luya bako bwati kunaba kamba aba Gusii tokale na amba saba with around 7%. Bono nkikera arora bwe so motegereri to so morigereri ito National Cohesion and Integration Commission ego proposing these inequalities these discriminations neta geta abantu bono tokoreki batoke bako match. For example twanyora Gusii to bwate abantu bali bako Richiko bacha bakore gasi nande ngoja tolgo se no mabe abantu nkuru bali siko bacha bakore gasi elinde toba integrated tonare komanya as opposed to saying a tribe get an area singing Jabonon Kisii County goes in Homa Bay County, Homa Bay. We need to shift from looking at Omonto Minto to the point you're calling what is the performance and the quality as you monto yao correct? For example, a county one, for example, Homa Bay Nkuriari Ngomonto. According to no accountant, telling up accountant, ever limited in a key, or my big accountant, correct? Lakini boarding a key, monto cubata qualifications. Chile chingia, monochira, conyo mwana injury on my bay, was so Kisii County, Elinda Tomoreta na tabo Gusii, when I tabo mogere, na tabo molu. I just say county, a corregasi, with the view at the end of the day, mwana incho monyango service. Wakili, Garanguranase, Wakili Judgmo, but then Abama Gamba Machimba Machiko, Kiara Richiko, the Nenda Banda, go integrated. You want to then a Machiko Nabunide, at a Kirabono Kolkabisho, Arigue, as Seko Yabanto Conora Emirem. Manchomo rigere no motegere na Morara Brighton inyora na Richiko ya National Cohesion and Integration Commission Act as nyene county ya Kisii ntobwateri bagaryo kurika abagusii baisaine abagusii bunatoka na serikali onyansi mbarati tararo serikali onya tarabeka chinyomba chionsi cha Gusii ase serikali yaye lakini Richiko ndiruwete na 30% goikeru isiko 30% yeyo nonye Gusii yanyana nturaikirani 30% chikaunti chinyinge cha Kenya nchiraikirania chikaunti chinyinge cha Kenya ichiegene na enyomba get mubasi tarasoime machoge tarasoime monchari tarasoime to siekre toaleta aba machoge aba basi abanyari bali abagitutu twababeke serikali mabagirango tuwe bamunanto takire toleto mogere toleto moikoyo toleto mokamba oyo moime toike kati ya 5% ande nyora na that's national cohesion ande go chaime ntobwate a quarter area abantu bakurukuna PWD person with disabilities ebirema abalemavu na baro wento ko ba 5%. Kisii County anyane iyere anye 1% or 0.something%. Trekera ngo kwanaraya asengecho etore asege tuo gito kya mwanyagetinge gikwaga cha mwanyagetinge ogo ikerani yoko tutware a threshold ose ogo isanekia kwa ogo taktwaro chonchora kwebisaku igokora ikiranigwe ekero tuguchikorigeri Richiko ritotenenere tutigotenenera na chinyomba tutigotenenera na obosani no boiri no bwamate Ekaroringa ni rigo chega karoria chete bono tutebona ni county ya Kisii aronjanyore de bono public service board ni amoko ngajira mbabori ni reri na bono obinebi bintu biri e public service board tekire kurigereria sobo ime ndochikonyora asama mojo bunaya akoba korwase tutebenonye ne serikali osiri chimu chamaiga
asichi county mbia bona asiri boli elio e county public service board ma etene rebo ne dreta samangana yokulika bantese ase county but nano ta getwe boliga e karo ba advertise your position na ero manye to ko teba nga bono ngana ere bwate li baga kabisa lioko teba nga kiego ikira ni binte uba antumbara ba go apply umanye to ko lika muntu utaraja bosibwa oranyora nga abantu bajire bosibwa go what you have ogochora kuru nabo agusia go kabajire bono ko yosiko chikonyora nga ki your options chiko chiko limited lakini bone county public service board nebo atalibaga lyogo segeta na goteba nga ki abantu tiga ba apply kuru chinsemo awa elindo to tuale variety abantu togochora but then as ekera bone ko chiko korogochora ku go depending abantu bali bosibwaje wa ebinto bidiye ko chikorigere ne Richiko ko teba ngaki abantu abaiga to gochora tuabekire persons with disabilities tuabekire other ethnic communities baso aroro tuabekire abasai uma bal ethnic diversity ko rikwaya ngaki nto tuara abantu bakurua samo we need agenda yoko beka diversity ne ngaki quality of the services ego chikogenda bono so mwana inchi ngaki egoto there is beauty there is goodness in diversity na gyako era ego recommending ngaki abantu baruchinse amo au bago so ase serikali Wakili ndogera commenta mente na renga se a board yes panel yo chore ki public service board ya Kisii mente buno mo wakili akwanire twagachirwe ase chinchere iki chitari chindonge cyose kari chiko abantu kwegena na ingokore application kindomogere for the Kisii slot gose ribagaryo gasiri agusi tinkonyora board ye itekero ya chorete amalita ye public service board ya Kisii igora komisana karongo tena abantu ba apply batari abagusi baringa batatoboka oyomo akamake it to the shortlist batatoboka as application e chonsi chire eribonageto no abantu batatoboka eyo katayari wikatuirana na anda sogo somania na kuagachana as a value echicha National Cohesion and Integration Commission Act Wesan ke to korra wesari ke tusiku kwani ke to kwani to korigima torena nanga gingo taraso mi amandro ke to korra basi to korra wakili ke to korra to maso esto bikito bene ke mangana mangago torena serikali each county bona je como chene serikali nene katika shewa tena chiba siri no cha tomeru en serikali ya tena council governors twaro je bakura no myakira wani weguro tebina tiga ko ngaina bake bono porengana na higa ngotura moche asiringaneli katuja kanairali ikero turoje no abantu barongo kubali nande ikatiba ngoteberena abantu batakite bamenye lakini umuntu bantu baje kokosana nande ndeka igana bonyansi borongo mia bali ngobono toko moche mbuya mwana asiri boli eri egento taite kwe boli tutaraji kogenda ngotoko moche egento ngelinga ki abantu abo bagaste kukwese ngenjeli nino mwarore bagokonya mbarakonya egento gyoko tebanga chibesa chiaruri is an issue of fact kwarori onye gavana enyene batenga serikali chichi county chikaransirense batebirenga bamintu gakibesa ntoranyora norengera ringa netokenga na maene nga banyore chibesa chinge bakirite te kunyarikana ngamba nyore chibesa bakoreki bakire naende oko chitoma kururo talinga negento bono kereke konkumanya it is something kere traceable. It can be traced. Again, to the problem here, national government, no cover promise, no go shift blame. Troji. Ekiagera bono, bunabono mtobugata barai baito. Ono for example, bunabono Gusii ga mtobugata barai baito barese serikali. Bago to tabinga na barese shareholders yes serikali. Bono ga no to tete koranga ki they are shareholding ye bago chabato te. Ngayere. Kanga bono ubara so mostari mutanga ni ko tabinga ki amma yana no mo deputy president yo tabanga chibese chia sokre go che county. Na amma yana chia korre chia sokre. Bunabono mtobugata majority whip. Oyuole katika ye serikali ye national government. Kanga ga no ago chato tabinga ki yaja chibesa mana chakore chachi nande karukuri buna bono Gusii bona gato kuri buna Gusii asaba ando twe wure ba twari mu chando bono bale displaced na ilino rains in south mogirango kanga ubono ago chata binga kiyaya ba minto chibesa chinchia so geta mana nchi so geta bosinjira kora kira so so the national government should refrain from cover promise kwarol cover promise kinga ya tu at least chibesa when in fact chitara kora wakini komenda bona gasa kwinga neri asenda mentochi ake nerina chi integrated system ya IFMIS ya koro kekeregento kegendrete so as a chi county government naro chi county government ayemo
yoro kiria leja yaye namba sakia ya pokeire ase obwangoiga eta ikoro kina chibasiel ni no chisoeto serikali ya Nairobi onya ndiria kene atumire chibesa angate tigeti county echiga morembe igotiga ekene na kikira atokonye asoko mitigate ebintu bune biel nino oborimo na gutamirana na gukagerana na go shift blame mbego konya bia muno wakina rek magwera na sole osekaro to enda na chojimo wakenya mamjigorana na anto kuchihusiana utorenda maandamano abantu bodana na guturu exercise our democratic right ya maandamano ekera baroje na matumaini tayo ya seseme ya paipata umanju mole tambo anda bobena etoroje na matumaini tayo lakini badana keto rero mugwasi miro moja huko singirana ebintu bire bitarabe kwalia mbate na wika 2 days bare tero roboti ekera barangiriti muwasiri bekanjige serikali akatana kende ngeyo kiguchinjwa na asimyo getedena amangana taxes na amangana yuchumi era aligeririwa bono nerere girina abantu nande bayirane asamanda bano gosekoranga naye papa santoxie yaretire yaikeranire buronge koreto robot ura konya mukenya report yo kaba Kenya bataet asenkaranse tumuno mu wakili ne report yo Kenya ligori lyobosi ligori lyo Kenya ligori lya mabuta igori eri litarakea amanda mano naro turigerere tiga atotogorere tia maiso bwangoiga mbia mona seri bolio bagoteba nga aseri okirire igomuriro no raro nga itwanya ora mangana yanga there is a possibility nga maandamano ngochari abantu bali barese national dialogue committee yiga na baso kire gocha siko batebiri nga eri mboye tambaro ba compose report ye led by Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah ekero baga astakoro report ye na ande go chikoba handed to the National Assembly mbai karanste go bakaranga mbito kibabe kire report igompa manyete ngikire ime ase report ye na ande karbono bago chasiko bacha go tebinga yaja go ikege ntogete getoke igo na na boko chikorige ringa ki eyune hinting na bura nyore gente kikya mangana yo go ikibosi yo go ikya mabuta ngekore tiki ngeyo ime ne kero gete yo ime bono ngirende tutoko nyoraro ikyagara bono igorende bintu bikatigare metora isekore nginga ki ne bintu biri bikorige murayo monyene bweka raibo kabene lakini umwana nje takole tiki igonki tota yatako umuriro yungochole amanda mana yunade na bakoiranira Biasa nara garo kosomia bwanga tebana serikali nene tige ko chanda bagabana ekiara bagabana tige bakore emirimo yabo garo digati ya bato beire chibe sabagabana ewate ko salia bagabana eriet totena una tebe bengena na bagabana mna bon tote bauro simbara tino bagabana itonya libo na garo monto mete abana jibar batake baigwe radio ina jiba sia to miru e ba ko majo mugabana iwono oyo tebrina tigabati go salia bagabana omanyete na ande karo na ande tu akwante gente ke go morali Brighton omanyete abantu mbar serikali ya national government ekaro ko nyirige libu ekaro ko lilige gente ke kia el nino holistically they started to lay basis yogo tamaneni ekaro ba ta ke to tebanga tu asabiro monene tu aroli tembura teligo tu eyune njira ba ko lay basis ngaki to ko kora mangana ya ini bo metero kanyabe kiruense ekiaramba to tetinga wametenga hiyo pesa kama wametenga hiyo pesa nkigeko gara bone ni beju tali ko trimboka go chains ba aroli ngaki bono to ko chiko kora bantu emaene lini ne litu ale ko tebanga tu asabiro monene mbura teligo tu bone mbura ya tuli chibesa jiri nchi ya roro umaye to bona na be minute go ngaki mbachibu ati bagoto machia chira asa ngora nyol okuno kagira kwa ne buno ngaliye karon transfer bono tigato tebenga bagabana tu abaire chibes they are shifting blame to the governors elinde in that tussle omwelio ya karo matuka ko era makeigo elino nko erere omwelio yoro cho mwana inchi ngutoli kumanyanga chibes chiachit ekiagero ko baseta aside inchi abeta set aside igo the national government is keen na and we can look at the holistic approach ba tumire they were laying basis for the embezzlement of these El Nino funds Ponto so ase topikito yiri tukolialero anene topiki ne Richiko to kwanekia no bwansu bwerichiko imeyo bwansu bumugusi bana le tuta kutura kwanegro entwaro le county Kisii ya rosi ewevo senja alika magasiti ne weva ya wevi binde mo na grande to mwanju mo riri tukolero kwa kid George I understand ewevo yengendu gig I understand around the things taxi yeji ikeri skala makonyoro muntu tamanyeti ando nyora mami onyora ogosire osojire against Richiko ike tukukwana gero ye weveye wakinge tukikera tukochakero weva bona gwa kwanire waiver ya begetwe na ntobate ngaseti ga Brighton ngaseti ya begete waiver ase Kisii County na reyo waiver ya tangazetwe ase a website
ye county website igere official communication center ye county aso mutandao egia kabere egatangazwa se engaseti ne waiver erure nomo governor lakini asainiri nomo minister osomo waziri wa enivo Kennedy Okemwa Avincha kuru tarikia yamo November mpaka tarikia 30 na yamo December ayuna matuko 60 aya bananchi bagusi toire ribaga ryo gwakana ebango ya maremo bira gwakana che egurube ye chi penalty ne chi areas bono toirane maiga ebango tukwana nereriye katiba ase kipengele kia 209 iyo kwa serikali ya nene ya Nairobi nechi county serikali ya county nchiriri baga yeke katiba yo gusangereria ebango ase okorosia mapato ayobo koreri bwegasi ya serikali chi serikali chire Kenya ichire 48 chise county government ichire 47 ne serikali ya enene yomosike Dr. William Samoei Ruto katiba ne ruweteri bagari yo gusangereria bango eyemo ye bango egusangererwa ne serikali tubate chibango hawao echinda kwa na ibere isatu tubate bange kurukwa income tax tubate stamp duty act tubate VAT echine chibango chigusangererwa lakini ye bango eye waiver wete ya Kisii igere bango yege nto kuguna land rates na land rent land rates na land rents land rates na land rents chibange echi nkatiba guseng sheria ki echitenenerete sheria nere ekorokwa land rates act erene cap 266 yama chiko Kenya egotena eserikali chi serikali nchisangererie ebango kurwase liroba kurwase amaremo arase chi emechie ere chi town osi municipality na amaremo andonsi buna amachikara na cheki na usangerero so eye waive yebono igere ye chinsemo ibere land rates na land rent land rent niki umugambi irari ngo charo to na land rent niki na land rates nchiriji okona cha ekina gwa serikali ya Kisii na bange babeire batakirwa kana kibange cyaze kinga kichitakire inyorobo na kire tie cyo mugambi cyo kwanera kibange kibere ekibwente gwakanwa ekerogete kyo mwaka kero mwaka ngwakanukire mbaro abange babeire babwate egurube buna bakanete kurwe kerogete bakakerogete eyuwa kero kwagose gwakana umwaka uryoye ne bwatege ndo kuguna a penalty egwakuru erechi percentage get 1% ne yendere 10%. Goranyora ya kinire igoro taraka ya tinire ya chirege saraigoro ntubwate bantu babire batatu usaso mu kibusongo cya kirare kimillion ne kimillion ekibona kikoruswa etigare baseria bwente gwakana ye dirobaliria ngiba korusiri kubono egento kirwate kere yana ebe buna ne fine ya rengo ege susuro kiriki arengo susuro kirina kyo kuzu interest kiria cyabekire ki penalty cyabekire na chumo governor atangasira kurusiria amare monsipi arase town ose municipality ya Kisii kana kiria ari gwakana choka amare monsipi arase chichiro chiplot amare monsipi are asiri chiko akubaruna akoba charge land rates na land rates inyoraiga maremaya taigo jumuisha nari yakoro ku freehold na absolute amarema kubwati kugagoka nari yako ku block na plot block na plot yes eketore nase wakiri ekero kwa na land rates na taxes mede tabauti nero bono gatonyore botabauti land rates njirije mbuya mano muligelio Ndizi TV nomuralia siliboli naende nabon kwanja na agenda to the historical background ilinde tuacha kumanyanga kitwikira rates na itwikira rents all land belongs to the government
abuno otagete guchakira obore mu buensi ende mero yonsi nigere yeserikali buno mugambi atebire ntubwate leasehold properties na ende ntubwate absolute ose freehold properties leasehold properties nchirie serikali egokoa Ndizi kwanja gutumia kwamanya gwakana ibango ibono tuguchiko differentiating rates na rents inchirechi freehold properties no mugondo libono ubwata yo omonye ne kwa this is my land it freehold is not a leasehold property go cha soli kurwese serikali nayo bwato mugondo ujo bono ekere boli mubwenzi bole bwe serikali bone kartu kwana about leasehold properties including these plots chigotoka as municipalities ikiara these municipalities and the towns are managed by the government eyuero manyino mugo ekere to kwana ndege to korokanga rates bono ne bangerie korugwa ne as a municipality within a municipality gwaka no bono gochese county council eriene enkoro ya lengaroro ose gwaka no bono tole bono katiba gwaka no gochese county government eu rates rates is payable to the previously aligned to the county councils bono igere payable to the counties bono ntobwate serikali twate ba 48 bono ne serikali ne ereria nene serikali nene bono nere ko impose ke tokoro kare rent all ebange waka nu leasehold property to the national government nero tokoro kere rent eye waka to the municipalities go say county governments nero tokoro kare rates so at the end of the day never angerie korugwe sengo mugondo yotaliogo ole leasehold go cho sokarete asura yo monye Viesano manjumuri wete na tuendete kwenye kwere rubono mambia kertote kutura maena waiver ya vekiru ikeron korora se account Kisii wete 100% yono korusi kupi yoni gerusi pi eba mine diga tobe ke boronke elinde tete bunga bono rates ya rusi kupi ekaroto kukwanira iguru ya waiver elietalie gesongo waiver eliminating egentonkero giatakire gokorwa lakini bono kiarusi gwaro asenga kigete bono ntubwate rates chirichire due chitagere gochwaka no gochese county government tote for example ngoli nimbwate block block B number 10 nintakire ngakane rates cha 10 million kwarot rates chinyene but nimbwate other fines penalties chia accruire sengenjo tanya gwakana this 10 million bono we have 17 million ntakere gwakana bono rates injire ntakere gwakana 10 million ekero tokoteba waiver 7 million yere igoro nero yakotriki ya rusiwe ejwe ko consistent interest penalties and other charges chigo cha sengenjo yare rates igontura rusi rates pi ekero tokoteba 100% waiver nelinga ki 7 million yere igoro yonsi kaliko chigo akanu bone gento ko chigo akana rates chiri chinyana ogoda igwekera abusi kwa kotriki ekero wakili akwirana mente makumborani na nkigiragere bono abantu barusirugurende egenteke igatokori chibese ekirongo chikoiraneria igontete nchakere nabo gori kurwase obisiane nayo no bata copy lakini beka abananchi banye rore yunere invoice ekoba generated na serikali ya county yo wakanera chi land rates na rent origereria se invoice yeye iye bwata chi section chaye chiro a section yentangani iye korokina obure mobo ngaibo berete aseke tongoje tutebe ase town bone yetu kwana ya municipality tukwana rege sieke chiro tukwana rigoro ikobe chiro tukwana rigoro ya gesmes chiro tukwana rigoro ya kemere chiro eye bono example ke tubwatega ye invoice yeye a demand notice yeye igere ya Kisii municipality egente ke tangani orogetia obure mobo no bwango totebono obure mobo no bwa Brighton makori ngaibo berete obure block 2 nenchira abaganire na a section yegere block 2 section yegere block 1 section yegere block 3 igo kogenda alafu komanya konyona obure mobo address yayo monyene Brighton irengere Brighton address yayo gere 94 Kisii echini particular chao bono ira nanse bono toira nase ga goto somna land rates irenga
Wikarero nyanchiri gwaka na choka ire ngachibwanta koba. Iga ya gutena kubwanta gwaka na ngachimilioni isano. Echichoka na kwabwanta gwaka na onye utabekeri bisusuro ebibinde. Koira na chi rent ya serikali. Rent ya serikali teikoba nyinge buna rates. Rent ya serikali gera besa ere bado ya machikari arwete kurwege colony erange siringi yange 200 300 asikiro mutienye. Asikira umwaka. Lakini igagurigererie eye yachire chi milioni 5 eye tutanya gwakana. Lakini chira 100 yechi echire siringi 1000 choka. Nsago kurigere na irenge bwante ko basikira umwaka igere siringi 232. Asikisi town 100 232. Bono ekie serikali ya rusiri ya Kisii County yo musike Paul Simba Arati. Iyo kirbone gentekega the elephant in the house. Buna encho gwere nyomba ime. Encho gweso tega Ndizi TV rero. Ne 14 million penalties. Echire irenga 14 million. Almost 15. Rusiri. Ya rusiri. Yebono nege susuro bekeire utai gwakana siringi 260 echichakiro mwaka ubwante gwakana re ubure mubwao. Na kichibase chichigo ikirana. Chibase chinto bwate act yende ye parliament ekurukwa land ekurukwa rating valuation act eyure number 267. Rating valuation act nere ekurwa libaga yechi serikali yechi abo bari chileso serikali osa serikali yanne yo gupima muna obole mobole 50 by 50 yo bwente gwakana ruchibase. Asobole mobono bwao bwa Brighton makoli obo bekere na kero mutienye obwante gwakana okero mwaka obwante gwakana shilingi 1300 nere yega koirete ega gochiko kobekera na gobwate chirenti otaraka na chibesa chichetegesara eke serikali ya Kisii County Ruseti na antere serikali ya Kisii yoka serikali ibere sato cha county cha Kenya Kiambu Busia na Mombasa yabegete baada kero twabekire kero Gusii ya rusiri eyene nchire yemo yo gusangiririe bango yo okoega okoreta abantu bakane bango ase okubabirege susuro emente ebange yeto gusangiriri lakini gochimotwe ekero kwagosire goikerania ogwakanoko kwe waive yebekire egesusuro keriga doge koirana gari asikiarenge waiver ngobono onyorto wakana kwa ruserigu onyorto onanda betwakana ekekwirana ali no geutene waiver ne na mabera akowa omonto gete ose eshirika gete chienga kigete asa mabera ye chinguru chirichiro aserichiko governor ne ire chinguru cherichiko na bakwabera Igobonto tebena negero kurigereri abantu bae wende kokwabiro koku enkiye kwera era nana bakomenta enkiye kwera sibati ebono ule odena ndo kusangirende na okoriye abantu bakane engo batu basibiri ko kodwena na bono akana goseba ko nyorra tune gaseti no tsiabek mbuya mona asiri boli kwa boli na ende nkiye kore webe gotokaro oroche abantu abange boni gamba bwate penalties ekero kwa boli ngaki chibese jina chitokolikia bune serikali bone serikali omusike arati ngana che revenue ina reta kire toke ngakire nande tokubabira chibese chikoleke ono otage to eboliga omanyete lidenio akanira abasonge bagotenga bad in hand is what two birds in the bush a logic behind ko reta mangana ye waiver ne lingaki we want to entice abantu bari no mbatabu atenjire gwakana bona buno oyo iga for example second example kitwa tumia tutali gota barieta agodaigwa outstanding balance ya 20 million kwa rodi ase 20 million ichagodaigwa the penalty is 14 million bone karawe waiver ya tokire eyure within a certain period ne mwen karejinga ki mboro ba kongumboro ka kinga inkorus 20 million ngakane obo kongumbole ga gwe ngiraro ekare waiver gocha no ko basegeta ngaki otari gwakana isano lende within that time totigara na penalties one jinge bado oruseiri kegima elinda abantu bono the power the governors and the government yego twara so korwe waiver ne linga ki elinde to sangiririe chichire direct chitagere gwakanu
toba segete ngaki tigana na penalties akaneji abwe karoba akolire igo abantu bateka advantage of this waiver yo musike Paul Simbarati naboko nyora serikali ya Kisii County ya Ross chirwe setari kuchikonyora onyendirie waiver yetakoreteki etari ngaro eyubu egochikoro kingaki omwali yo musike Paul Simbarati na serikali yaye bali barateka advantage of the waiver chibe yasango so achire chirijigo chikokora sobokore kutumeka sobokore pesa wakiri komento nyora iga ekerota kana rents onyore gento kuna a clearance certificate ebintu to gukora kenda sobore mu to konia to go transfer bore mu to kwagacha to gukora kenda gionsi ase obore mu obobwata okwagacha gusogo kora magandara sobore mu ose plot ende yonsi na regenta kama kiabo ge komenta ebango ase county ama pata ye county usase serikali yanene ege kwazo kichi penalties echi ngetangete abange ba bwate obokoleri bwa amali mosenibo usendere moro babwate inyora iga 20 million yeye a penalty yerega ya 14 million igere korwa gosino bokoroni gosinege gesobore mu bwatwe a leasehold kurwe municipality kurwe katiba eriankoro mpaka bona iga eyenebesa yabere ko ba konya accumulate through a system ekero waiver ya rurwe igo kururibaga riko na chakabere nkoere ribaga oyo monyenenderemere yose leasehold ye ribaga atware amabera yaroreirwe atumie bese yakane erinde mo ribaga ryo develop asa eye anene mono eregento ke geteneneti okwaga chose development ya town yeto ose town yebinde inkorerega a waiver ne no gwancha kwe governor oso gwancha wa serikali kokorwa lakini omuskumoye na mabera e governor ya roche asaba na biasara bachiete mutu yaye chi delegation chichieta sare chikamubori na omusike your excellency tokonye chi interest chi ne chi penalty chi chinyinge twanchere twakane the principle yoka erinde tokoletere enibo ento tokole amagendera samale maito buya sana nara odebana wakiringere ndioli ndojengo dioli diasni nara odebana mbemano Brighton asaba wakiri ne Richiko asinara abuntara igubuyana aba bakuruzirigwa chibese chimwatebere bali within Kisii town boka osemba bali barangi chi town nde cyakine baramuguruzirigwa bale chibese wakirigura muranigo amaremo akonyore waiver gusamarema ko ba charge degento ko kuna rent na rent na maremare ase municipality usase town usase chiro use township marema yande te go charge ubesage yaya umwanchu murigereria obore mubore town mebokoro kwe block onyan Kisii town obore mubokoro kuna block na bubo go charge we rent na rent obore mubore chiro eregesieka eremenyinkwa echiro ere ogembo ne municipality obole mobole nyamache bole a block a plot na wo charge we rent na rent amale mayando sinara tuate bakuruko absolute ose freehold ayate go charge go kende gyonsi kiegere toiri bole mobo buna omo menyo na serikali ye serikali yana ose serikali ya county wakiri alimenta sinima yo soma jese mesibiriso to ntoma ko gendera asimambia bana mbia bana molirelio Ndizi TV ege ntonkera iko mugambia kwanite ikaroto kuliriria samangana kurukwanga economics land is the most important factor ya development kwarod bono ekero konyoranga rates inchi accumulated in order to develop umugondo yo abantu bali bakora eboli ngaki bono umugondo yo likati kwati ye town otaragacho umugondo yo raire gabos maita bono mbuya tobekero murigereria elinda nyore a picture bosongo nkitali kukinira ngaki umuntu bona agajite nyombe tali na ngenjo iga tali na ngenjo kati ye town iga
to konyara kwaga chonye tora clear rates ejiga and rents quarter. So the issue yomo governor His Excellency Paul Simbarati gotaka ku waive these rates and penalties chigwa kruneri ngaki ntwene kariji abantu bakane the actual rates chibata kiri wakana elinde tokoringa tokoroka nga sparring development ekiagera bono nyorenga enyomba ya bune ibona umuntu wakanire rates chiri chinyene o nyori riba galyo kolisio mugondo oyo osekonyonia umuntu mungana bagocha investor agache gari ekere agachire gari nyombe ebwa ekomeki economical sense naboko nyoranga chigas chachakire gotoka Kisii naboko nyoranga development buno mugusi within the town ichitu tubugate development ya kolreki ya chira igo the motivation yomo His Excellency Paul Simbarati ko waive this as part of the delegations chachiro gojikumbantu bali bachire kumoboli. The other motivation behind the governor's decision nelinga ki we need to have development ngakitoko have development while plots blocks chire within municipalities njiriko develop. Let us wait for them elinde banyore libaga lyoko correct kwagacha na gukinia chitauni cheito na gukinia chi municipality cheito elinde at the end of the day omonto Kisii county akoreki anyora magenda inyoranga omweri oya karobono for example etamu yo mugava na His Excellency Paul Simbarati yakoera ntotagete kubolinga magenda kyakoreki mbinto kyakoreki ekeneka mokiabo gyo kubasegera igobone karomo gocha goika moko lire none scorecard yo mugambi linga ki ebinte bika buna bone aruli bagaretse chirwaroro umuntu achakaniretse chinyene abantu mbateka advantage of that ekyagero manyete development is not a one man show ni abantu bonsi bali bamanyeta asayunga kibako ngakibako bakolire ense yabo ngakibako suka mutu igo abantu letter bali babwatrets nande penalties chiraroro let them take advantage of this waiver bakade elinde Gusii itekoreki esokebosi ekyara kolengana wakire karondoje public notice ne tebedena ebintu mbiro bitatu bitatu karade dena umuntu ise komoje tachugwakana kolengana buna aire amatugo aire guru 1st November baka 1st December ebintu mbira birigire na cancelling of withdrawing of races birigire na umuntu yo gachi konyorege susuro pono kirabe nande ekenake kolengana lende na ni ekarare gwakana chibesiri arusiriwe chinterestage ebisusuro mbiro bibekira karota sigeti amachiko aye serikali na kira richiko ndibwate susuro kyaye inyoraiga omosike Paul Simbarati na aliete ira ekirago sobogambi bwaye manifesto yaye ekirago ago campaign na ekirako ligichikura na aliete ira na nabe oyomo bugutara n'iki sector ao chia uchumi ye county eyemo yabo ne yogotara nabana biashara nabanyene amalemo abanyene amalemo buno imende chinguru asiri ngana lia omugambi hira lia kwana endemero nero the main factor of production nero endemero nere center yo oborosia na magendero ekero ewaiva yabere ase center ya Kisii town waka no kugwe penalty kwa rusigwo uchikwari baga ababanyene chinyomba abanyana amaremaya bakanere lakini mono tera namaga ege susuronge kwanirawo na serikali ngochere serikali ne bwateri baga die koroba ekoroba eriye kuruku flamingo ye company kuruku sima pamel onye tera akana chirets yaye serikali ne bwate ye county ya Kisii baga yo gosieke nyombe eriengima nubadari bari gosieke nyombe yo gosieke nyombe eriengima paka chirets chiakaniro eneri chikoriruro serikali ko yatangaza na chinyomba ngwa kuchire erangi chiakwerangi oange gwa kerangi serikali ne bwate bari gosieke nyombe yo kera turaikerania ekiri chikoriko teba so bono eyege uchikoba a challenge na sana asama gacha yara se mucho busongo turu example busongo na ere municipality ero obono eganene ase Kisii county municipality ndo tubate yakabere egere ogemo ase kielelezo kie serikali eyebono ya Paul Simbarati governor busongo goiketangane aso bokoleri goiketangana samagendo goiketangana so sangirire ebango ekero
waivers ye waive tarabekwa nerake etangeta abantu gete gukora ibintu bibiri bitatu ebibira akoreke buya nande serikali ya Simba Arati esangiriye bango asokorwe waive igoye windeye yo mugavana arwete ne ya ogokonya oso wa address issue ebintu arwete se manifesto yaye Biazana mai kwera nase ngosomane SMS no mwanju bani chiro chengo chisomande ne elia mangana go chirera wisomande nino jina Chris Mongare koronya kwa Kisii County no ole me yomoroberio dunu mwenga no ole me yomoroberio mandela K News no ole me yobesho sha nino nimbaroje na bangi mwesi nimbaroje bono tonsuko debana abante bai wifi ya rule lakini zo debana abantu baranya bari asamari maya Bawade mpaka barba ya kwa ete bairida mali maenchi talenge buronge abaro bako wifa kose bakora junguzu na yaya nyuma dodara mondo ye wifa gete ubole mabonga kya banyawale tenga kya ndeta kwa base block bigera ngura guturna mondo hirende beruno ne serikali aminya tobos mtu akwandire gore gento ikoro kwa invoice umuntu ngoko ya kwa invoice ya mangana rates no mwenye no mogo mugondo uri registered at that time so lende ekaroto kukwanira igoro ya waivers we may not categorically go now to the issue ya mangana ya ownership yo mugondo but lendo onye mugondo kole within the municipality obwate question marks it means ngaki onye ownership kere in doubt it will mean ngaki that issue ya ownership go ikave resolved erinde tumanyanga ngoli otakere kokaraki wakana these rates so once we have an issue of question mark as ownership yo mugondo it will mean ngaki that invoice eko generated according to the records ngaki ngesime correct ero mwanyi mugondo yi so that invoice will be there eyebono ogoteba ngana ero mwanyi mugondo if there is a challenge ngana ero ogo claim ngana ero mwanyi mugondo na ere borna bwate bintu bya bikoro ngana ero correct okay so once the issue of ownership ya be resolved then we can be able to know ngaki ama ena ningo correct uraro but na ando inyorega paying rates yejiga na rent yejiga is one of the things you are representing aki ninganda takwaka na rates ninjo mwanya you actually paying rates is one of the ways you are working aki serikali yenye ne ko recognize it bunanga na yo korete oro mwanya ne kuyo Brighton na ta comment demand notice ye na payment shares na chioma sakara osebo shahidi bwa tumekire mono sana koro kino bole mobono bwa bwarenge osobo mbwarenge bwao amale maya agukwanwa aya serikali anya kwetu abete grab naba siasa n'abantu gete mono osomo cyobosongo lisakareri na liyo cyo gocha likwe musema kweli yodeba obole mobo lisakareri demand yao yecha gete gosoka kuru 2006 Kurumaga nga yibwarenge no bwangu bwarenge 2006 obule moba kerwa registered kerwa bege tubole block igere kurumwaka 16 na sita na libinte bya kore tu ebinge ase Kisii town kuru 16 na sita baka 2006 ngori waka na chi ngo tumerwe demand notice yo say invoice na yere toleterango toro kina kyobo nyorete na kieruete GOK Government of Kenya igachega soga irieteri Brighton Makori na igaga sobore mobago totebia obore businye ne obisi enyomba ya DC na kiayo bwaite ko soga tiga waiver ngochiere gochimotwa gokonya nonye na mangana ya progressively ya mangana ya marima ya konya kuliwa kiholela because onye bono a company una gotebiye bwato nyomba ya Flamingo yoche gwaka ne weiveye enyore sukuka clearance oroche noche ko ire nyombe ochimotwe enyo babanta abamba kore tarise kabata na none weivanja tangasu na governor Simba Paul Arati tugaka nechi libatu ari gwaka nechi ayebono gotene nyombe yengo achitokanyira toro kyangu ngajama patana ari kyo kore tokanyo nyombe weiva yebwate many things ochikokonya ase oboteneneri wa land administration ase Gusii chichiro chi municipality na chi town Nara nero tarari kiri daria akubodene na president boli wa kirindi tuje tuuna inyumba ya nyarebe ya be auction ndio ya be auction na timetinga kiali tagira kindia na boto ko mwere igoro ugo auction ugo auction ya minetinga ki eni bonere kwata kirwakane lakini bone na bita be directly related na mangana rates and rents ongolingo dai gunde chibes
chimilioni sana timbu ati njira ngo akana chibe seji bono ngo auction yango so arim agende kuri kaba chibe igende katangani auction yawo kora is investigation akora investigation ngaki ongori properties kya kore teki abwate onyo ongori kabwate property gete na gete na ribonto go changa ki nyombe bono ya ongori nero tokoni tinde twakaniride Wizana wakili wa dheri na tokoni lakini romo koni uranyora ni bwate hundreds jire pending mnage Ege ndongero mugambia tabegoro ya clearance oroje to kunyara koni to kunyara gokora magende rayi okay roma ita karo koni to for example auction ne data koni gende ke we can present that prospective buyer with clearance kwarot na ende oinyore obol mubuno obono boko kwanirugura rates and rents na te baga ringa ki all land belongs to the government igo boli mobo igo monyene. At the end of the day, it is a leasehold property. You got to kananga kibono nga pono muntu ngo chara oni boli mo no gwesreka. No gwesreka. Muntu bana ligo cha auction e property yao e ke entara auction maybe ne binto vegete. No go ata developments are go sine kibikere nyomba abu. Kira ko na biara. Lakini onye to buga clearance. Never Congo transact no auction. Umara Brighton Makoli na Wakili Richiko George Morara kuma na ile liongoli na inje no inde ase obo tegereri bwirichio na ndabali getu bya kabisa ile liongoli na George Morara kuma santana na ro Chris Kurubogusero aganga imeya Kisii cha South Northern Kisii County hero aba Wakili ekero inkoligereria chigoroba jigendete kwagachwa guchigoro is the same rates and rent omonyene agendete gwakana as there before. Yes kabisa chire na kwana igoro yegente ko kuna rating valuation act rating valuation act inyora na rent yagwakanirwa obolemo bonde bwonse ase town ya Busongo igere 232 yabegetwe yune ya nerebese gwakanirwa rates igo chire buno bolemo bongani obanene bwaye nande nyorana ugwakaniroko nkogenda kuri nande kwagenda na obole mobombo mbwagachire osobole mbwagachire obole mobotagachiri rates chaye chikoba igoro kera serikali getete gosugume eko ebeke chiret chibeigoro elinde o develop that property elinde ekonya okwagacha ose development of property nge okonya abantu ngo cyabole tware duko gose obisho egwakane license uchase serikali gose county inyora iga nkuri ikora abantu babere batatu bakore gasyo igo development ye property boso enyomba kwagachwa so mucyo Busongo iye bwate chi benefit chinyinge chiriche serikali gosangiriye bango ye chi license na abantu baito kurikwa na ebintu gete amagendero agocha na products chiraretu na services echitabwati echitoganeti Wesana Wakili nane okuboriga de nambia mono Brighton na Wakili bia mono soko leto bosemi buya igoro ya ewefa na randrent na mangana twamanyire era babuna kurumaiga bumuntu oyo nkwakana arenge chibese kebobisi igoro yibana kwana corruption kwanya muntu ngwakana arenge ninyareka no mundaru wakana chibese kebobisi oruseri utagwa kana Jones jarandets wake na nera kubwatikwa kubwatikwa na bera abakongo kera abo bagokora boigo usaba bakorere boguchimaiga n'abantu bari ime ya serikali yetu barenge municipality usibare serikali yetu bawo chibasarikira record gete lakini asibono chi record chiro igo chire system generated chirabe chinkongwake yona igombisa president Wakili mbia asobo semi bia igoro yobo semi obuo igoro Richiko yechiprod eko Gavana Simbarati tigabono to develop chindebero cheto oyinere ametuma ujumbe yake asemambi yaboniga ero aba Wakili ekero nkoligereria chigoro iturisoma na ndenero na raga na morning preto na bageni Charles Mnali kutoka Kigweto Tensuneka inauliza shamba yenye ilifanywa succession 25 years ago na hujapata title deed itafanyiwa succession mara ya pili. Asante kwa sana kwa mawaidha mazuri. Mbi ya mono kegima succession yake ya koliru yanyi ya koliru 25 years ago it means nga karo onye ya erete onye ya bwa tubake kaera oboli mobolimbo arwete sinya gusira ugacha sabantu oli bakoleteki bararoro onye bwache to so muntu elio ebonyorete no muntu na yaro osirire atara aba enamba
meta bona bagoteba ngaki minte tura abantu batano ekaro tura abantu batano twatebire ngaki ongoli na romo muromo nene ongoli tiga tokore succession kurwe binte biru gosine se sokoro biche so ongoli yabibwate on behalf y'abantu abantu abonsi bono mo babango konyore nabe kera boneka yagira sonde nko holding trust asa muri abaminto ndakire ngende bwango nso kichi number for all of them for abantu abono batano ebenge delay yabe iraroro na inje to kinga na rali bona ndi succession kuika korwese ndi 90 kwarali lakini bona temini tinga na tinga succession yako korwo boji eli nkomoira ne lingora yanga ki onye succession yako 25 years ago we need now to look at the facts nganki yako te nki abete ikanyari kananga bono mbanyolete namba so te konyari kananga succession yako korwa fresh for the same person korete osirit onye yako ya elder for that disease na rode na Wakili vya president na Wakili ni swali yana kwenda si Wakili George Korero specified out there bana Wakili asa serikali iyo mugabana Paulo Simbarati ntubwato kosemerina chindemero chiriche betwe n'abantu abanyene ase county ya Kisii nchirane chigora magendero ase serikali yaito specify out there nayo kuri ki chindemero jiro n'abantu bairete chi county chitakirone vero nchirane omwancho morigereria egena nande egena serikali enene ya omosike Daktari William Ruto kubwaterana na serikali ya county ya Gusii ya Paul Simbarati nebwate kabisa omwelekeo woko repossessa male monsi pia iretwe chindemero chonsi cha serikali ende teyo none yemo tochikotiga etigara samagoka ya aya bana abantu ba nyakweta amaremaya tigankubori ba Brighton Kisumu akeroko ando to ikwago kikorraga ari getikiria sabantu bagotimoka ko Kenyatta grounds akeroko anda kerichorogora kwari ya garia ground kerikiabo kericho green akeroko ruga kwenda Nairobi kwarora Uhuru Park Nairobi to ikwago bosongo ntubwati getibu nekyo aseki amale monsi anyakwetu agegero yako polina ntonyo naira nebod amale mayonsi pino ene chikoroba chiri chinene chirebekira samale maye serikali chionsi ngocha chirense mbore momboyo bori ase serikali bwe map eri yarenge na this is government land boratika tenda ko bori Brighton Taj Mahal nja iyere tukunaro korobe yende yarenge gatiga agekerore langata rodiga ga Timal nja begetunse jabetunze amale mairaniwe kwa cholige report ya ESCC amale moya airaniri ya Kisumu amale ma Mombasa amale ma Gusii Kisii town mboyo no boke na bobo bwagachire nyomba ya mayanda mboyo botaikorana Wakili ira na kiro komende uringene ando de barena uikato nyoro monton male muga pisora ta ure nyumba yo Wakili de na we kabone binde bijo kare na kira mente ngani nda mente ngaki monton male muna bagutoka na ende tubwato monton male mu your his excellency Paul Simbarati na endense getente abenga ki noe pintebia karo bikorusi kune Richiko liko bwati iko monto ta zago tenga ki ngabona guso monto na ro targeted onye tubwate timorobeli bugu wakwayo mugondo Richiko will take its course kwarol karo Richiko lia take its course it will meaning that this land must be repossessed igonye mugondo korororo obwato botanta Richiko ndibwatikwe elindo muntu yakoreki obole mo bado boira ne gocha serikali asogotumeka gocha ase obokoreri bwabana inji egento bono geko murigereria na ende maete geko moa biagaso ande kya mo korengererio konene ngoringa ki ngantorara mangana ya okoreki omanye Richiko egento tokoroka egeko genda ngora the wheels of justice they move very slowly but for sure they move nkogenda jire igobono negento kere long time kira rigirunga ki ekere binte biko chikobwati ko bari possessed tari gento ngoboka mambinte abenga ki ngani nchendo more mu na bona ateri nganto nyoro muntu more mu mboke mambinja ake ko ile binto tari kubwati richi ko yo ikari chiko ribwati kuno na soko possess mbia mon biesa nara ogotena obakwandi bia kabisa semambi yabone yakubolina emwate yabaye yere korwa tareke moja mpaka 31st nande
ne sukiugo chibosia ke kero bantu baratwara public position basa bena ya mugabana anto mentero mutinyo oba kusaba kusaba no mugabana ina amabera mu mugabana ero manyane boira ne irigago eyugora asabe kere authority eruete waiver no mugabana na serikali yaye nandi nyoraiga na waiver yetari na gavana obogete kurboye mate mansion yaye akanyerua ekene gento giete tase baraza ya mawaziri yaye ekene gento ke last makebe sanctioned ne cabinet ye county ekene gento ke bwate all provisions cheri chiko kere governor tariere okora keregento egento keregento yokorwa encherari chiko rigoteba na serikali ne bwente gotenenerwa so extension ye deonsi igere prerogative ye governor ne roranchamente matuko ose atebe yairire na ndasieke lakini aso kagera kwane amatanga saya gachite chitariki sato chitariki sato mutinyo yokomera ne weba goteba kurutariki yamo November baka 31st so gosena soko okobeke advertisement yeye yanyore twasinene igo governor na bera abase kubetererwa neri chiko ementa matuka ya tato ayara se enene ya advertisement na komenta gochigoro ngayi mwanchu morigere na bara bodiri swali igo kogenda se sub county office oegu chiret chiao irenga chire asebon enga kiye waiver chi machine chi county chonsi echichigwaka esabu ye waiver echira netia baserio ko bwento gwakana tebegeti penalty goro so ekero kwanda bono igo ko with the actual amount eyo bwento ko gendo akane ase account ye county pesa ne bitu bya jirma do etani jide ke ko mina ibere timetera to sinini gato ko de gato goro gaut enara ko bodina ga kimbodi aba wakina ningi ekogera oboremo asorongorwa Gusii rwabeire na ririote rikoreta mangana magi ngakitora kore emechando yechindemero asorongorwa Gusii wakirira na magana nena ko bona particularly endemero yabere obokongwase Gusii amo Gusii no boremo amo Gusii no boremo history yabo nenene aba Gusii twanje endemero na endembuya twanje endemero kyagera twate aba boremo is the most important factor of production but bone mechande raro neringa kitwabeira abange Kuroji. Naende kartu abeira abange there is again tonkero gikurugunga subdividing and subdividing umugondo now and again. Kero monta ata kitanyo le taito. Kuma ete taito ne tali ko subdivide yore paka asiri chikaze ne gatenga ki there is some size of land ota kore subdivision. Asina ro kwikira bono botali ko make economic sense. Bono libori yabo lindinga ngakitora akore. Paka tokareki toru shingane yo endemero ko bomochando na bera abege ntokere chinga ikyagera bono twatware attachment gochiso mugondo that attachment gochiso mugondo nere koreta mangana yo no sinagira tokora tebanga ebine bingo tubwate no nese ebigambiro beitu ebina byo boiti ebina byo chisegi byonse biningo bikurwa samangana yo bole that attachment and the scarcity of this resource bono ma to bol mabwaka kuna bono no ni tu stoku tu sen kabuna bono nkasi na bono mutawa tinga njibuna na ko ire sukuru ko na ko na ikyara timbu ati bole mamo kore iko bono nkelinga ki ngakitura eligere no Gusii tura ambali to soke to etome ine to nyore chinde mero ao chinse mo chinde ine to chiko kore ko enlarge kind of enlarging this resource osto nyore ngabantu bane babwate se bakogenda ntokore nto nyoro mujana igege ntokera arongelinga ki okwegendereri nandi jenda tebenge solution no magana ya masomo abalenda abantu togenda abantu bagenda tekosoma once abantu basomere they can be able to get resources basoke kana basokire wono ndaba ngatingi yo naye ga Brighton nka ntuchake kurwanirire keginga okonyora nkabugata asenkoreteki asende igege nto ndatebenge ki gokore ngane ino gwetoma wakire kera komenta buno jina Petro mukera tuna good morning timwensa ki asante sana kengose bani sen nera dano arime na hara oderina bwakire abagambi oyo matundra kurwa adabantu baito bakorire amaremo aito ndietandira bwatumeka na tete kurite abase TV na ntumbare bakore chindemero jitu na tete kuritumeka rie tura kwambe tura ntuta itobe triple ase TV lakini ndende adana mali maere wakina kiura mente guru yobole mubwabere kidonda sugu ase county to ya Kisii usinyamira ayento nyore ayento no Wakili akwanire igetangani ntubwate chinamba cheto cha menta kanire
yani ritokuruka sigesongo population explosion aba Gusii abera abange against obole mutobwate boroboke igi yakabere ya creating into kuna scarcity obole mu bwabera oboke botakire bono umanya goche gya gatatu chinguru chetu chege feda gosegie enibo yabeire iguru aba Gusii twatwarire nibo na kurubwate nibo egento korarigire gitanga gya korokana no bwate nibo na maremo narengo bwate ama chinyomba irengo agachete egento kendi kyamanya gocha na ama ribaga tubwate eri tokurukeri yeito gose oboremo obo tubwate omorembe komenya ase bori bwabeire oboke ekyo mwario Gusii egetinginye kengaini bagoteba abwate pride yoko oni oboremo so ebintebi obibeke byonsi amo bitai tutairane timaega tubikorere egento yokuguna tobe critical na to tuare moderation tokeye buno mo gambia kwanaga tokeye enchira turarwanire ke tubwate gusiga togende isiko twetome eyo kanere abe solution kere bina byose tubwatega ne byamangana amaremo related na magana maremo weza na Richard Mahanga and they watching live from Yeno ari mimu ndai tokorera Wakili kiti bori ni manda bona ekero to ngakibondo takire intuno mu Gusii channel tebe na barai ebe na bananchi ba kawaida na kitora tige siasa ekero no mugabana kubeka enotsibuneye bantu bari bakoreta siasa toja gutagora ne nyomba busongaria na borone development okora bantu babeke siasa mina rojini ninje ngurwani go somo da ninje monyari bari ngurwani ninje mo ngurwani go na kitora dusi siasa ye asama gendero ekero mo guru channel advice tujakire Wakili tumagwana se Wakili bya mono morali Brighton no morili on Ndizi TV siasa omaete asenje siasa omaete is part of life siasa hasta yo maete siasa etari goto ande siasa yenera kogera chinsa jidi asinge tano no monto korege ekyagera bono nto gotiga gukora magendera bono buna yege yo korurusie weiva ngomonto na cha kwa ngana cha tebe kan kurwani kwa actually in a democratic society elijika elikwen vise jinga abantu mbata keire views ntitoke nyingi kwa igonto goteba ngakitura arusi abantu tiga bakwane lakini etware gochiko sabanga ki onyo monto go kwane ginto ke kwagacha to chaka goteba ngakinga kibono jigwebe jichire ngakin kotago runde ngatinda akana weavers onye turakana it is a fact kwa so you should not politicize it ega totoko bantu batakero is to refrain kurugo politicize ebitambe kurubune biga byoko segeta amagendera ekyagera kwa bekire siasa segetambo kuryo segeta amagendera emineti ngaki abantu bali bono babwate kerengererie kije gotaka gukora amagendera ayo gotaka ko wave bona these penalties to spur development ngoje bali koira na maye ekaro ba ngusire mageka igo mwali amagendera atokire gostakora taratoka igo ndaira nerichinza amabire ngaki siasa is also important lakini montaje na fact wocha na siasa ebwate kwagacha Wakili tokonye kana Wakili chochimo inyora Brighton no mwancho maligereria kerogeto mwakoria no muchaka no mwakoyo serikali ya Kisii County nja siegete chinyomba gete town ya Busongo nechi obisigete eyo yamere obisiana se nde obisiya mu gambihira ria sare asengecho ye sababu rets chitarakanwa chinyombecho eriyogiri kaba nande bali tora aba advocate abande ntwali tukorigie getambukero togende e court yodena ke katiba yeito right yeito katiba ya tachirwe asogosiekerwa serikali ya Kisii bono yaretire waiver eruete libaga asekero momiliki bwenyomba Busongo ose enibo yendemero ko akana kerikerageke togenda guchimotu bono ekere wiveye e period ye omusike Paul Simbarati governor aruete egucha ko elapse ntogo tuwara excuse kende yonsi buna bamenye ba Busongo bali tole tubati chobeso chiduka togusiekerwa kegere igatwate buna chi waiver yero ekonye ababanya namaremo batware libaga ryo gwakana ekikyarenge kinyinge erinde obokorere bogendera ko babuya nkorere iga siasa muno mo Wakili atabire te kogosa andons kere umungusanano igore nsemeria na nsemeye
chibunda chirio korora aka kalikacha kariga koro kina chibunda ibere chikungusa gucha chikurio bonyansi lakini chiga decide diba chikungusa na chikanda chikario bo chigakora nandi chikamenya koira na guchumoino ga chikario bo bona igo tugwancha tugende nchera yokubwaterana aseri ichiko kereri ichiko elikona chamotu na maga mbia mono bia sana Wakili just tugorerega lakini nene Wakili korena ne katibeye netebete erorio bwemsie erorio moseneta erorio mugumende ne erorio yakiro muntu bakumura ibwenzi ninke kogera abantu tokwena maminja niri ichiko wada kore gasi umugabana koro mwemsie usiwada kore egasi yobwemsie koro mugabana ninke kogera neri jigurita somi buya gose n'abantu torebo ninaro bia mana seri boli elio again to get na kwa ndega nga kiedenga the spirit of the law ma don't buga the text of the law ne katiba bune yo morigereria a spirit ninki kiagarete tugacha tugaikira seri chikiriga ninki yakogera kero monta ire roli yae ninki yakogera MC abwate roli yae ninki yakogera mo senator abwate roli yae etu atagete tuari ngento yoko checks and balances lakini bona sengenjo a text ya ronto bwate ko tebanga ki roli yo mo MC ne roli yo mo senator ne roli yo mo jumbe ne roli yo president ne but bona the spirit most of the people abo konyora bona bakotaka kokore chiga shitali chiabo they do not understand the spirit understand it nkige ari ngo gosegeta gitu tobeke roles chibechi au bona spirit nelinga ki omonta atamanyetinga ngaki aka tuika gaiga lidia gotaka gokora checks and balances umanya konyora ngabone gasi ata ete gokora omonta aro mojumbe libaga kominyoka Nairobi yakwa na igoro ya mangana national government yatorese ngaki bintu bigo tirimbo kagocha ochaka gokwana mangana yo gokora oyo tagete ko oversight yo mugabana kwarole for instance omonto yo ore gosino mu MCA olio kominyokani no monto okare gose otali related na mangana yaki ese role ya ikyaro mu MCA atete ko oversight ye igabana atete ko koligeria assembly nganga kibagu eti miswada ekokonye county ya kwanya oro monto yo rule gabu olio kominyokani no muchumba oye ikyaro ma to bono muchumba ko mutakire mo kolegasi na ekaro mu MCA so again don't have to go again to get ki we do not understand abantu abange mbamanyeti igoro ye spirit yeli chikeli Wakili ne spirit ya ndo bamaiti yeli chiko gose no muntu gota guturubana guturubana kore gente kanene ndatebe goriwo utaka okore gente yoko na adventure experience gente bintu geto byogo otaka go kunkwara ekena yeli etali yeli ke Gusii kegere kero monta na mandate yae because akarondo mo Wakili ni manya tenki mwendo kona kin mutapante okora lakini koko nyando mo Wakili na chire skaka na kore ketari boronge igo manya na age kora se yariana tari na bwatia machikayo bo Wakili pesa na Wakili wanda tokore producement tarande usingo kora tori ni metengo na monega asiende lakini are we heading buna Kisii County under the leadership of Governor Simba Arati na Nyamira are we heading in a good direction bune county kimagendero Wakili asam de goranga na ibirengre biao no Rusi gotibu Wakili karon kura ko Rusi lakini ayabona buna Wakili buna chochum are we heading into the right direction asikimagendero bono kwamboria na ande ko wa challenge ko iraneria kiagere tari gentogera chikobiswa na nindange no mo governor Simba Paul Arati asobo koleri bwaye igonda tebe na bono ntobwate service board ntobwate gento mochiko tobori toba excuse kende yonsi digererie gastogokora ya sekisi irari na ebana gorusiono egotibu Wakili ya nina irari omanyete gento ngero to goteba iga abasonge bagotebanga growth is not a steady steps yo come steady steps gojimutu growth kosoko kina kosama genderero ase chi county buna bono toratebe tikana no Kisii yo kana as a country even no Nyamira growth no kogenda bitambo kero bitano mutu kwaira ne getambo kero bibere maega na ande getambo kero kende kwarati na ndukamanya komeke step gochi mutu igoni gonda ira nelinga ki growth yene gento kero progressive kigani liko ba assessed so far so mwako yo yomo ntoko teba ngambo betuli there is
progress ekorokan ne benke for that period yo mwaka yo no oibone karali boli liko boli wigo bone togete no murigirio mwanya na totebi ngaki kanga boga bono murigiria guturikira no ne message oto tebi ngaki erenga kya korte ekyagara enchenyirigire ngaki it is something gradual ama tunda na una bono matukaya itira mange una bono public service body ya korte ya renga ro igo mwaka uyo bairo yomo no yokoleye foundation bona lia bekiru musingi oya ngaki bono na ikaransire na aro Richiko na gete na abusire no na asa mangana ringe ataringe boronge bona na beire na bekiru musingi ole boronge elindo magendera akore achikotoka bona tu asoiro mwaka uyo kabere bona nto chake korra mangana ngaki akore kesa ndingana lya mwere Wakili nera akore ringana lya mwere irani mbia mono na endo muligili Ndizi TV na endo gwaka ngambia mono aseli bagalinde mwatoire buna Ndizi TV management na ande no muligili ito koira chinga kigotoligereria na go contribute ase gepindie kana mabori ali akobori wani goto ko roranga mboronge kiagara bono igonto kene to karaki kosemania so igombia mono mone tigaba bwere na ende go ikenga kiende tora so ase gepindi kyo bwansu Richiko mbia mono monene ngoyo uye sana Wakili ngana lya mwayo mbia mana sama sabo aba nchwa ba tegere na aba ligereria bia mono ne management ya Ndizi abo ase tuansi tigatoga ase sub county officers cheito torole torotote chirets cheito chiro chiri principal toakane togendereri Gusii yeto mbia mono pesa mwanju muri Ndizi yatukorera basi tukorera ngeto esemiria mange nande tuamanyire na nkitu zakere gukora sense me yuna go to ani bwa kana jibesi nyinge ose nyumba ya nyagosiekwa kana mugabana mwire na oturusi gatobwa Richiko asinjira ya abene ganso meye moga ga Joshua Ndizi TV I agree with the two lawyers so the land grabbers will be covered that is the law Tatu metiri dari haya lakini adena amekubaliana na sisi kabisa sana pamoja na tumaji SMS chino ina Ndizi TV obwansumo usika twarenga sensemo yobwansu Richiko twarenge na Wakili George Morara Wakuma amonaira ali ongori tom asimambia bone tumirane eikiende ditukurera mise kato kwanda yuro yemangana Richiko asumboro beli kwensakya kato wana Dorcas kemba Joshua obentera baye tukana kuna mali chiwicha go chere asentera bene tumirana nkyo asomoro beli bwatoke free Friday ina Ndizi TV bwansu zibino botambe iliane Brighton Makoli mbia